lung damma mai Americana te ong mu chiang ina hampa jong sai American nuam na sak kêu le kajin ning na ngai non loi ama lei dung bu ba mi kem pe rin nuam chi sak na ga mai chang isang ta nuam na sak ke te ke male lei tu nuam sa loi mai ding nai manuna inong seta tanute na naman nila sakit siya nga. Wakyat di mang sinagunggal kata. Tuan, hi leitong anop sinamon pena taupan ang koy pen. Taupan ang patoy mama ding kisamsay. Mangangyam chile. Kaya kipan ejo mite pen. Itelong na tampi takakisemina siya kamprang tapakat awak siya kamprang tukitok siya kamprang ko paiding na iya chile tenai lo na ilang kilen la inpan nga iso nila na tidyang bak inite pen Malaysia ko yaw chilong telo American ko ilam chileng jong telo na pihang kitoy pong ini kitoy napen pasyan nina ong kitoy ping ong pai pi ni chiang a kitungay manina tua to pan min thana kang ta hen tua to pa namang ni lo ma banguna to pa na thei nau zo gam pa na ki pan khiai manina tua zo gam zo ong mang ni keun chi na ka ni ina tuna ke kolam cha ki nga kolama ka gen ding ina inamate na to pana pok yung uli iminante nung iding tua ong request ng ini. 那很高保配龙美